Բարեւ ձեզ, սիրելի հարակիցներ, ասի շատ կարճ վիդեօ մըն է, ճիշդ ըսած երկար խօսելու պէտք չկայ, սակայն ինձ համար շատ զարմանալի երեւոյթի մասին կ'ուզեմ խօսիլ։ Ասի կը փաստէ ինչպէս, ինչքան մեր ազգի մէջ ամէն ինչ դարձած է դեմագոգ, դարձած է այսպէս մակերեսային եւ դարձած է այսպէս ճարպիկ, ինչպէս Հայաստանի մէջ կ'ըսեն, շուստրիութիւն, խորամանկութիւն չեմ ուզեր ըսել, սակայն ճարպիկութիւն։ Հետաքրքրական երեւոյթ մըն է, որ մեր ազգը ինչքան ազգային հարցերուն կը մօտենայ այսպէս ամբոխավար, պոպուլիստ, նոյնիսկ չեմ ուզեր ըսել պատեհապաշտ, ես մեծ խօսքեր չեմ սիրեր խօսիլ։ Գերմանիայի մէջ ինչքան կ'երեւի հանրածանօթ կ'երեւի բլոգեր մը՝ Գագիկ Թադեւոսեան, որ ըստ երեւոյթին շատ, շատ բարձր դիտողներ ունի, սակայն իր ոճը կարծես թէ Վարդան Ղուկասեան ոճ կը կոչուի ասի, ես կը խօսիմ ոճի մասին, ոչ թէ բովանդակութեան, որ եթէ շատ հայհոյես, շատ զրպարտես, շատ ամբաստանես, շատ վիրաւորես, շատ նախատես, այդ վիդեոն կը դառնայ հետաքրքրական։ Դժբախտաբար մեր ազգի մէջ կը նկատեմ, որ օրինակի համար Արամ Աբրահամեանի մը նման Առաւօտի խմբագրապետ տէրը, այդքան լուրջ մակարդակով իր վիդեոները, օրինակի համար, այդքան չեն դիտուիր, որովհետեւ ինչպէս որ յօդուածը դրի Առաւօտի մէջ, ան ինչ որ, պարզ առնենք դիեթը, սնունդը, ան ինչ որ տապկոց է, ժարիտուած է, կրնայ համեղ ըլլալ, սակայն վնասակար է, սակայն շատ մը ուտեստեղէններ, որ այդքան ալ համեղ չեն թերեւս, սակայն օգտակար են։ Օրինակի համար, պարոն Աբրահամեանի մը վիդեոները կամ պարոն Դաւիթ Կարապետեանի միջազգայնագէտ այդքան ալ չեն դիտուիր, որովհետեւ հիմնուած են տրամաբանութեան վրայ աւելի, բանականութեան վրայ, լուրջ վերլուծումներու վրայ, սակայն դժբախտաբար մեր հասարակութիւնը Հայաստանէն սփիւռք, ինքը աւելի, ինչպէս կ'ըսեն, սփիւռքի մէջ էքշենը կը սիրէ, հետաքրքրական է, որ մէկը գայ, այսպէս կռուարար, հայհոյելով, նախատելով, ատիներ զրպարտելով, նախատական խօսքերով, աւելի կը դիտուի, հետաքրքրական է։ Զարմանալի է, որ այսօր պարոն Թադեւոսեանը բան մը ըսաւ, որ ըստ ինձ ճիշդ նոյն ինքը կ'ընէ, այսինքն ինքը կը խօսի երեւոյթի մասին, որ ինքը շատ լաւ կը կրկնէ, իր քովն ալ նոյնն է, սակայն ըսաւ, որ Ազգային ժողովրդական բեւեռի խորհուրդի անդամ Ժերար Սեֆիլեանին, որ շատ բաներ ըսի քու մասիդ, սակայն խուսափեցար եւ չի պատասխանեցիր։ Ինձ երբեք հիմա չի հետաքրքրեր Ժերար Սեֆիլեանին պաշտպանելը, ան ունի իր երկայն մետիան, ունի իր պաշտպանները, իր բեւեռի աջակիցները եւ այլն։ Ես արդէն անկախ բլոգեր եմ եւ ոչ մէկու մը պաշտպան, փաստաբան ըլլալու մտադիր չեմ։ Սակայն չեմ ուզեր, ոչ, չեմ ուզեր ատոր մասին խօսիլ, սակայն կ'ուզեմ պարոն Թադեւոսեանին երեւոյթին մասին խօսիլ, որ կ'ըսէ, որ պարոն Սեֆիլեանին մասին բաներ ըսաւ, իրեն որ դուն այսպէս ես, այսպէս ես, այնպէս ես, եւ իրեն պատասխան չեկաւ։ Սա հետաքրքրական է, որովհետեւ պարոն Թադեւոսեանը երկու շաբաթ առաջ մօտ այնպիսի զարմանալի բաներ ըսաւ, որոնք իրեն ապացոյցներով, նոյնիսկ փաստերով ներկայացուցի եւ ըսի՝ խնդրեմ, հրամեցէք, այսպէս բաներ կ'ըսէք իմ լաւ ընկերոջս Ալեքս Ադոյեանին մասին, մարդուն համար ըսաւ, որ երկրէն փախած է, մինչ այդ Ալեքս Ադոյեանը, որ լաւ կը ճանչնամ մօտէն, շատ մօտ ընկերս է, արդէն ինքը Երեւան էր, մի քանի օր Վրաստան գացած էր, եւ մարդուն համար այդպէս ըսաւ, որ մարդը փախեր է, ըսաւ, Արեգին համար։ Եթէ Լիբանան ըլլար, որ խօսքի ազատութիւն կայ, հաստատ կրնար Արեգը քեզի դատի կանչել, պարոն Թադեւոսեան, որովհետեւ մարդու մասին ոչ ստոյգ, չեմ ուզեր ըսել սուտ, սակայն շատ հապճեպով սխալ տեղեկութիւններ կը տարածես, որ մարդուն, այսինքն կը կոչեն Լիբանանի մէջ թշիր, այսինքն մէկու մը համբաւին դպնալ, մէկու մը մասին այսպիսի տեղեկութիւններ տարածել, որ ճիշդ չէ, ճշգրիտ չէ, եւ ապացուցեցինք, նոյն օրը գիշերով ելանք, ես եւ պարոն Սադոյեանը, պարոն Պեքճին, մսերու մտերիմ ընկերիս Արեգին, մարդը Հայաստան էր, եւ կոչ ուղղեցինք, որ հրամէ, ինչեր կ'ըսես Արեգի մասին, որ բոլորը սխալ է, հրամէ եկուր բանավիճենք, մարդու մասին տեղեկութիւններ կու տաս, որ կապ չունի իրականութեան հետ, եկուր դէմ առ դէմ քննարկենք, սակայն խուսափեցար, պարոն Թադեւոսեան, մօտ երկու շաբաթ քեզի կոչ ուղղեցինք, որ հրամեցէք բանավիճենք, մարդու մասին բաներ կ'ըսէք, սակայն խուլ եւ համրի նման, կոյրի նման անտեսեցիք, չտեսնելու եկաք։ Հիմա դուք ինչպէս կ'ըլլայ, որ նոյն նիւթի մասին կը խօսիք, որ պարոն Սեֆիլեանի մասին ըսած էք, որ այս, այն, այն, եւ խուսափած է պատասխանելը, բայց դուք նոյնը կ'ընէք, եւ ասի հայ ազգին ամենէն զարմանալի երեւոյթն է, օրինակ մը տամ, որ շատերը կը խօսին մետիա բլոկադայի մասին, ինչ որ իրենք կը կիրարկեն շատ լաւ կերպով, եւ ասի մեր ազգին դարձած է հիւանդութիւն, երեսին իրականութիւնը կ'ըսես, շատ ճարպիկ եւ խորամանկ ձեւով չհասկնալու կու գայ, ուրիշ բանի մասին կը կարծէ որ հասկցաւ, շատ լաւ կը հասկնայ ինչ ըսել ուզեցիր, կը պատասխանէ, ան ինչի մասին որ դուն չխօսեցար, չեմ ուզեր օրինակներ տալ, ամէն մարդ գիտէ ինչի մասին կը խօսիմ, ինծի հետ ալ եղած է, տեսած եմ որ դիմացինը կ'ուզէ խուսափիլ, ձգած եմ, նեղի չեմ բերած։ Ասի մեր ազգին սովորութիւններէն է շատ վատ, եւ անոր համար է որ այստեղ հասած ենք, իրականութիւնը կորսուած է։ Երկրորդ զարմանալի հետաքրքրական տեղեկութիւնը որ տուաւ մեզի, որ ազգային ժողովրդավարական բեւեռը կը ֆինանսաւորէ Ամերիկայէն հայրենադարձ Հայկ Նազարեանը, որ նորէն կը ճանչնամ, որ շատ նորէն ծիծաղելի գաղափար մըն էր։ Նախ ըսաւ, որ ազգային ժողովրդավարական բեւեռը սիոնիզմով, հրեաներուն ֆինանսաւորող շարժում մըն է, հրեաներուն կը ծառայէ։ Երկրորդ ըսաւ, որ ազգային ժողովրդավարական բեւեռը Հայկ Նազարեանին եւ ֆաշիստներուն կը ֆինանսաւորէ։ Այդ ինչպէ՞ս կ'ըլլայ, որ շարժումը հրէական է, սիոնիստական է, եւ երկրորդ կը ֆինանսաւորէ շարժումը, որ ըստ ձեզ ֆաշիստական է, նացիստական է։ Լաւ, ֆաշիստական բառը չօգտագործեց, բայց վստահ որ կ'ակնարկէր, որ Հայկ Նազարեանը ցեղակրօն է եւ շատ ատեններ նացիզմի հանդէպ իր համակրական խօսքեր ուղղած է։ Սակայն հետաքրքրական էր, որ մարդը ինչպէս կրնայ ըլլալ, որ հրեաներէն ֆինանսաւորուած է եւ կը ֆինանսաւորէ ֆաշիստական շարժումը։ Ան ալ զարմանալի էր, ան ալ կոչ ուղղեցինք պարոն Թադեւոսեանին, որ եկէք քննարկենք, ան ալ խուսափեցաք, չլսելու եւ չտեսնելու եկաք։ Մէկ բան հետաքրքրական էր, կը շնորհաւորեմ, որ գոնէ իմ քոմենտներս բազմազան, որ գրեցի, որ այսպէս կ'ըսէք, հրամցէք բանավէճի, գոնէ չէիք ջնջած, լաւ է, որովհետեւ ուրիշները քիչ մը աւելի ճարպիկ գտնուելով կը ջնջեն, սակայն թերեւս ալ հաշիւ ըրիք, որ եթէ ջնջէք, նորէն պիտի ըսեմ, որ ակնարկեմ, որ նայեցէք իմ քոմենտներս, ուրեմն տեսաք եւ ջնջեցիք, ուրեմն կ'երեւի ամենէն ճարպիկ քաղաքականութիւնը կիրարկեցիք, պարոն Թադեւոսեան, քոմենտները նոյնիսկ չջնջեցիք, այնպէս որ մենք չենք կրնար հաստատ գիտնալ, եթէ այդ քոմենտները տեսած էք։ Հետաքրքրական է, որ քանի օր է Facebook-էն, քանի օր է իմ YouTube-իս վրայ ձեզի այդ կոչ ուղղեցի։ Լաւ, կրնայ ըլլալ, որ անի չի տեսաք, սակայն ձեր համակիրները եկան յանկարծ եւ ինծի եկան, ինծի բաւական վիրաւորեցին։ Ուրեմն ձեր համակիրները կը տեսնեն, ձեր համակիրները կը խնդրեմ, կոչ կ'ուղղեմ, քանի որ դուք իմ քոմենտներս կը տեսնէք, ամենէն հետաքրքրականը մէկը ինծի ըսաւ, որ սուտ կը խօսիս այ դաշնակ, հետաքրքրական էր, որ ինծի դաշնակ ըսաւ, որովհետեւ ես հնչակեան եմ, դաշնակցական չեմ, աս ալ փաշինեանական տարբերակէն օգտուած է, որ ամէն անձ, որ հակառակ է, դաշնակ է, անպայման եթէ սփիւռքահայ է, չեմ յիշեր, թերեւս ձեր համակիրներէն չէր, թերեւս անիկա փաշինեանական համակիրներն էր, լաւ չեմ յիշեր, սակայն չեմ ուզեր, ինչպէս կ'ըսեն արաբները, ըզլոմ, չեմ ուզեր մէկու մը սխալ բան մը ըսել, որ այդպէս չէ ըրած, անիրաւ էր։ Պարոն Թադեւոսեան, ձեզի խորհուրդ կու տամ, կրնայ ըլլալ, որ բովանդակութիւն կը ներէք, բայց ձեր խօսակցութեան մէջ ալ բովանդակելից բաներ չի գտայ, տակաւին ձեզի լիբանանեան դեսպանատուն կ'աշխատի, լիբանանեան դեսպանատուն կու գայ եւ այլն, ինծի չի հետաքրքրեր, հիմա ես բեւեռին պաշտպան փաստաբանը չեմ, անի ունի իր համակիրները, սակայն տեղեր ալ բեւեռին համակիրներուն ալ տպակ, քեզի կոչ կ'ուղղեմ այդ բանէն զերծ մնաք, որովհետեւ այնտեղ շատ բարեկամներ ունիմ եւ խորհուրդ չեմ տար այս ոճը, գեղեցիկ չէ, սիրուն չէ, պառակտուած ազգի մէջ աւելի պառակտել, մանաւանդ որ նախատական խօսքեր խօսեցաք, այնպէս որ, պարոն Թադեւոսեան, հիմա բեւեռի մասին ինչ որ խօսեցաք, ես չեմ ուզեր պաշտպանել, սակայն ձեզի յորդոր, խորհուրդ, կոչ, ասկէ վերջ չըսէք, որ մարդոց հասցէին բաներ ըսիք եւ ձեզի խուսափեցան պատասխանելու, որովհետեւ դուք ալ նոյնը կ'ընէք, եթէ այդպէս չէք ըներ, մինչեւ հիմա կը հրամայէք բանավէճի, ասիկա փոքր կոչ մըն է, կրնաք ըսել, որ դուն ով ես, որ փոքր բլոգեր մըն ես, խնդիր չկայ, ես իհարկէ փոքր եմ, 5000 հետեւորդով դուք 30,000 դիտումներ ունենաք, ես մի քանի հարիւր, կրնաք ըսել ատի, սակայն գիտցէք, որ Ալեքս Հատոյեանը սխալ information տուած էք, սխալ տեղեկութիւն, Հայաստանը եւ դէմը չէ փախած, պարտաւոր էք գոնէ բարոյապէս զգալ, որ պէտք է հերքէք, մարդուն հասցէին սխալ տեղեկութիւն տուիք, դուք պարտաւոր էիք նախ ստուգել ձեր տեղեկութիւնը, չստուգեցիք, երկրորդ Հայաստան էր, պէտք է պարտաւոր էիք գոնէ ներողութիւն խնդրել, որ սխալ բան մը ըսիք, ներողութիւն խնդրելը սխալ չէ, ամօթ չէ, Ես ալ շատ բաներ կայ, որ սխալ ըրած կ'ըլլամ, կ'ըսեմ, որ սխալ էի, կը ներէք, ներողութիւն։ Այնպէս որ, օրինակի համար շատ պարզ, հիմա կ'ուզեմ նաեւ անդրադառնալ One Talk Show-ին։ One Talk Show-ն ես միշտ կը նկատէի իբր այն ալիքը, որ իշխանութեան դուդուկ կ'ըսեն, շեփորը կ'ըլլայ, One Talk-ը բաւական դրական բան մը ըրաւ, կը շնորհաւորեմ One Talk-ը, հրաւիրեց Դաւիթ Կարապետեանը, որ բաւական իշխանութեան քննադատեց եւ ըսաւ այն ինչ որ One Talk-ի շրջապատին ես ինչ կ'ըսէի, եւ ինծի One Talk-ին շրջապատը Լիբանանէն մանաւանդ ագենտ ալ ըսած էր, դաւաճան ալ ըսած էր, ամէն ինչ ըսած էր, պարզապէս որովհետեւ այս իշխանութեան քննադատէի։ Շնորհակալութիւն կը յայտնեմ եւ կը շնորհաւորեմ One Talk-ը, որ Դաւիթ Կարապետեանին բերաւ եւ ըսաւ այն ինչ որ ես դէպի Լիբանան տարիներով կ'ըսէի։ Պարոն Թադեւոսեան, Արեգը այստեղ է, եթէ կ'ուզէք, որ ձեր ալիքը, օրինակի համար, ես վստահ եմ, օրինակի համար, պէտք է գաք հերքէք, ես ձեր ալիքին բովանդակութեան այս վիճակով անկարելի է որ վստահիմ, որտեղ երկու ստոյգ սխալ տեղեկութիւն տուիք, մէկը անտեղի եւ իրականութեան հետ կապ չունեցող, երկրորդը շատ անհեթեթ վերլուծումը, որ բեւեռը Հայկ Նազարեանին կը ֆինանսաւորէ, մանաւանդ որ Հայկ Նազարեանին ես մօտէն կը ճանչնամ եւ բեւեռին ալ շատ կը քննադատէ, եւ բեւեռի համակիրներուն հետ բաւական վիճած է այս նիւթով իմ աչքիս առջեւ։ Բեւեռը աւելի, ինչպէս ըսեն, բազմագաղափար, բազմաթեւ, բազմահոսանք, այսինքն ընկերվարականներէն, լիբերալներէն, կեդրոնէն, ազգայիններէն, ազգայնականներէն, ամէն տեսակ գաղափարէ աւելի համազգային շարժում է, իսկ հոսանքը, որ Հայկ Նազարեան հիմնած է, ցեղակրօն է, եւ այնտեղը ընկերվարութիւն բառը եթէ խօսիս, քեզի խորթ կը նային։ Ես մի քանի անգամ եղած եմ հոսանք շարժումի հիւրընկալութեան, այնտեղ ալ լաւ տղաներ կան, ընկերներ ունիմ, եւ անոնց մօտը ընկերվարական բառը, սոցիալիստ բառը չեն հանդուրժեր, այնպէս որ ձեր տեղեկութիւնները բաւական իրականութենէն հեռու են։ Անգամ եւս, պարոն Թադեւոսեան, մի ըսէք, որ Ժերար Սեֆիլեանը կը խուսափի ձեզի հետ միասին ձեր գաղափարներուն դէմ առերեսուելու եւ որ դուք նոյնը կ'ընէք։ Այն ինչ որ դուք կ'ընէք, ուրիշին մի մեղադրէք այդ ընելուն մէջ, որտեղ դժբախտաբար հայ ազգին մէջ, մանաւանդ Հայաստանի մէջ նկատեցի, որ ամէն մարդ դիմացինը կը մեղադրէ այն բանով, որ ինք նոյնը կ'ընէ, անգամ եւս շեշտեմ, սկսինք մետիա բլոկադայէն, Հայաստանի մէջի կուսակցութիւնները բոլորն ալ կը բողոքեն, որ մետիա բլոկադայի կ'ենթարկուին, եւ իրենք մետիա բլոկադա կիրարկելու աստուածներն են։ Շնորհակալութիւն, հասկացողաց բարեւ։